Jora lelaikha bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Serek saganani kutung thangbaikha, paithakni ario langma bachajak. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma. O jora nwng laimano sirikliya, ano naisingliya. Imang kupulung nokhung sangsakha, bebak halangno samo mambaikha. Bwsa bwtwini maya kupulung sakni borokni logi bo mankha. Hor aikhe salka sao, tiri tiri langma layo. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu kothoma chakha. Uphil kwlangkha, jora lelaikha, bebak mukumu. Puilano, good morning everyone. First, wish you to all a very happy Children Day. Puilano lamsogo tini cherairokni achaimani kaisa sal, chwng o salo ni YTF ni wngwi, chini Asrambari ni YTF ni wngwi, chwng joto ani YTF ni joto team tongo, block president theke arambo khai, district president theke arambo khai, working president joto no tongo oro, plus ani youth ni secretary central ni borok gwnang Tapos tongo. Hwnkhe chwng tini Nagasoda Urang Bosti Girl Hostel o chwng tini o Children Day no rwgwi chwng e jaga residential kaisa school tongo. Chwng a jaga tini chini youth ni twidulmung bisingtwi chwng je je mantwi chwng iro ni student rokno chwng study materials chwng riphaikha. Tei bongno phaiwi chwng oro cake rok raphaikha. Bong oro phai belai khe khakchangma mankha, tamni hindi e jaga je study khai tongnai borok besibak no tamni hani BPL family amtwi hai family rok no oro tongo, hwnkhe borok bisi chukthaya hwnwi kom bes wngkha oro choliwi tongo. Hwnkhe chwng chini YTF ni wngwi chwng je mansak chwng bono chuba phaikha, chuba phaima bisingtwi no chwng belai belai khe khakchangma mankha. Tei joto rwngnogo tini je omo hai je cherairok achaimani salno rwgwi je palai tongnairokno nwng bobo hai kokrok kwcharna muchungo boktorok twi? Kok tongmano kwcharna muchungo rwng tongnaidi education chini borokni bagwi bwswk jotoi nang. Chwng naidi je borok je dopha education ni dige bo jodi unsrujak hwnkhe bini dopha bo unsrujak wngnai. Ang abono koina muchungnai cherai tei cheraini guardian tei mo celebration to chini across chini India o khwlailai tongo. Hwnkhe ang abono bisingo koina muchungnai je baksa chini borok to baksa baksa hino pori tam khainai chakri pakri maya. Chwng sudu pora suna ba chwng porimani chwng chakrini bagwi ya. Kintu chwng education bising kwbangma swrwngthai tongo. Baksa chini borok rok chukya hwnkhe bwsa bwtwi no kisa misa poriwi no pori yang thango. Kintu ang abono koina muchungnai borok amtwi hai rok tangthun jani jani bwsano jesuk kosto khai phano je pori mansak pori rwna nangthun. Ang aborok koina muchungo. Belai belai hambai.